Haimena je tingchu ma i, zai kelum, I Awang Riame ne nemai, paîkeu zie 21 tingkum 2026, rimai tingchua, kedeirei nsa, paulia gai ra de lei. Manipur ge mekum tingkum 2027 kum dezaine Manipur State Legislative Assembly election bambe ge 52 Tamei Assembly Constituency gene Srimati Ramningle pame ne nta ra de lei ze nzenai paîkeu zie 20 bamai ge Tousem Subdivision gu headquarter gene rangba gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige areame, leadersme zai pechu kangngame pe gu supportersme mina ge kieme du wang gai ze pe hangge kahingnambe pei gai de lei ze kacheu de lei. Zai pa ne 52 Tamei Assembly Constituency gene nta lu ze chudina Manipur ge anui Zeliangrong merua ge mpuimi ne MLA pung gaibe ze pa ne railangbe gu rei lei. Chipau ziegene publicme ne pechu nchâ ze wang rabe Manipur Legislative Assembly election mekum tingkum 2027 kum ge bambe ge 52 Tamei Assembly Constituency ge pei pa ne nta du lau ze rangba gai de lei ze kacheu lei. Zaine Assam Dima Hasao District ge the North Cachar Hills Autonomous Council, NCHAC gu gari, bus, nianglo longria ge tebeitew nrui ra hangge North Cachar Hills Autonomous Council, NCHAC gu Executive Member Podaming Riame ne Laisong Bazar gene nzenai kapaîkeu hezie 20 bamai ge letpatbe tâtew gai de lei ze kacheu de lei. Zai aipau NCHAC gu gari bus ze hezai chak benai Haflong Longmang kak te nrui gu lei ze kacheu de lei. Hezie tingnaimikpui nsangne, zai hezie tingnaimikpui nsangne aipau gari bus ze te nrui dina, hezie nai nsangne tebeitew kanruime hangge pezeu yi gu de lei. Chipau ziegene nianglo longria ge bamme ne NCHACme peireige du penui suiyibi zai getuabe sam ze du peichang gai de lei ze kacheu lei. Zaine Manipur Kangpokpi District Kanglatongbi kacheube bam Namdilong Nagame keloa ge nzenai bamai ge Indian Security Forces sipaime benai Nagame zai ngkime protest tewme, protestersme kakge kakleube kedibe pat lei ze kacheu de lei. Zai chige kakleube pat ze katingkangbe gene protestersme mina hangkereu riagume kahezam lei ze kacheu de lei, zai miangsam mâ hezam tew di lei ze du kacheu de lei. Zai chige protestersme ne protest tewbe ze Nagame nai ngkime ne, Nagame mina hangserukme je Kukime gu hênamkia sipaime ne nîm tat lu ze deichat nibe dedeu ge samram kanzeibe justice pei ra hangge demand tew ze ntau lu ze protest tew lei ze kacheu lei. Zai chige protest tewme hezam ra hangge changbe je security forces sipaime ne mimikdui patbe tear gas kap kai zai tingchu paime protestersme je kumtu ra hangge action lube gene lei ze kacheu de lei. Zai chige protest tew ra hangge letkaibe ze local indigenousme bau ne United Naga Council, UNCme gu kezui kang gene letkai lei ze kacheu de lei. Zai chige protest tewbe deu singbe ze Naga Liangmaime mina hangserukme je Kukime gu hênamkia sipaime ne nîm tat lu ze deichat nibe dedeu ge justice pei ra hangge demand tew zai Manipur ge census luchu mak ge keraibe ge aipau National Registers of Citizens, NRC ze update tew ra hangge demand tew ze lei ze kacheu de lei. Zaine Manipur ge tingkum 2027 kum hangge census luchu mak ge NRC railangbe ge update tew rabe dedeu ge centre gene du ning hereu ze kezau gai ra hangge civil society organisation, CSOs, 14 gene representativesme zai Naga, Kom zai Meitei Pangal hezat gene membersme nzenai bamai ge New Delhi, Imphal gene tatpat te lei ze kacheu lei. Zaine Manipur ge chuna NRC update tew rabe dedeu gene protest tew ze keleu kesang dibe ziegene Manipur gu government ne nchunai kepaîkeu hezie 22 kam mai riak kechangbe Manipur ge educational institution ramme leine zai college kechangbe du nam ze kamtu ra hangge rangba gai ndi de lei ze du kacheu lei. Zaine North Eastern State, Meghalaya, Shillong ge ndanai tetibe kepaîkeu hezie 19 sum mai ge kakeleube pat ze Assam kaurem je nchat lu ze ngkeune ze deikeleube ibe ziegene nzenai bamai ge cab operatorsme nai transport workersme ne gari mpui himdi highway ze tewnam di lei ze kacheu de lei. Assam benai Meghalaya kak tat kahelakbe highway. Chipau ziegene gari passengersme je pungbe geki hai riagum ze tat ndu chilak ti ze ntau di de lei ze ze sa lei. Zai Meghalaya Shillong ge kakleube patbe ze leisiname bau zene gari motorcycle rally hepie paî tikbe black flag tei lu ze bambe gene lei ze kacheu de lei. Zai chige public properties zai gari ramme hemi ne ruton di lei ze sa lei. Zai chipchiri runne mak ze Assam gu registration number gari du ruton di lei ze kacheu de lei. Zai philosopher Swami Vivekananda gu statue glass panel du tew nsia ni lei ze sa lei. Zaine Assam Pradesh Congress Committee, APCC me bau ne mina hangkereu ze medai party gu leadersme je penui tabam gene kum seruk hangge suspend tewton di de lei ze kacheu de lei. Patim deu za tingkum 2026 kum ge Assam ge assembly gu election bambe ge party ge kezau ze tâtew mak beibe ziegene lei ze sa lei. Zai Indiaram ge mina hangkat ge mobile connection, SIM card ze sekui pei lei. Leuse du Jammu and Kashmir, Assam zai North East state ramme ge â seruk run pei lei. Zai Indiaram ge chuna SIM card ze pesie hingde makbe tâtewbe, chu ze duitewbe tâtewbe zai pelam gabe ramme ge teitatew ngki kesang dibe ziegene Department of Telecommunication, DOT me ne telecom operatorsme je Digital Intelligence Platform, DIP ze teitatew ra hangge lunei di de lei ze kacheu de lei. Chau ndaiki SIM tei mei zai chau ndaiki luchang di mei zai chau peria luchang di mei kacheube chi ra hangge, zai chi runne mak ze SIM lu ra hangge peria luchang di ze wang dai ne penui je peita ra hangge block tew ra hangge zai SIM ge kie tei lu ze pesie hingde makbe tâtewbe, chu ze duitewbe tâtewbe ramme ze nimpat chi le ra hangge. Zai DOT me ne luneibe aipau telecom operatorsme ne Digital Intelligence Platform, DIP teitatew dina anui peria SIM lu ra di gaibe luchang ai dezaine anui mie ze pat ku lei ze kacheu de lei. Zai anui mie pat dezaine anui SIM aiki ki lu lu ze ndaikau kau ge teitatew mei kacheube ramme ze penui aipau telecom operatorsme ne chi ra hangge, check tew ra hangge, peu ra hangge, ketai ra hangge, kemat ra hangge lei ze kacheu de lei. Zaine Indiaram ge chu ze duitewme kesang peling makbe gene chai dime zi teitatew ze insurance teleu lu ze kecharangkâng lutewme mina hangriaksena ze medaime je Indiaram state bam cham cham 12 gene policeme ne nim de lei ze kacheu de lei. Zai 27 cases larei lei ze du sa lei. Zai mina hangriaksena ze medaime ne Indiaram state bam cham cham 12 gene chai dime ziegene teitatew lu ze insurance chu ze duitew ze crore hai peirei lutew chang di de lei ze kacheu lei. Aigene namai kapaîkeu hezie 21 tingkum 2026, rimai tingchua kedeirei nsa pauliabe za luai gai ra de lei, pie gai zai ngking gai ndime leine ze tuâ de lei. Haimena je kelum.